Tabu oya. Eda marautaka na lewe ni vuvale. Rawa ni keda veisemati tale mai ena yakavi vinaka nikua, ena dua tale na wase ni bogi vinaka nikua, meda na mai veiwasei, ka me keda na mai veitauraki tiko ena vatavata ni veiqaravi. Ka vaqo na Same, na wase 101, ena tikina e 1. Au na seretaka na loloma kei na lewa dodonu vei kemuni Jiova, kau na ia na sere. Au vakabauta ni da marautaka na dui itavi eda dui qarava na siga vinaka nikua ena noda loma ni veivale, na duidui vanua eda dui veisemati tiko mai kina. Au vakavinavinaka vakalevu vei iko na wekaqu na nomu solia na nomu gauna me rawa ni keda mai veisemati tale ena vatavata ni veiqaravi oqo ena bogi vinaka nikua. Taumada au gadreva meu kidavaki lomalagi kei ira na agilosi taukuni, au vakabauta ni ra maliwai keda tiko, na Yalo Tabu ni Kalou, ko veisemati tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Kau gadreva meu kidavaki ira tiko kina ena tikina vinaka oqo. Kau gadreva tale ga meu kidavaki kemuni na wekaqu o ni sema tiko mai qori ena volamata se na YouTube channel, na Facebook page ni Mo Rarama Mai, se na Vuvale Digital, se mai vulica na vosa ni Kalou. Ena dui vatavata ni veiqaravi o ni dui sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua, au gadreva meu kidavaki iko, kau vakatetena na vosa ni veikidavaki oqo. Veikidavaki tiko lomalagi kei na nomu bula ka vakatalega kina e loma ni nomu vuvale. So vei keda na lewe ni vuvale eda sa veisemati balavu tiko mai ena veibogi kei na veimataka. Eda vulica tiko mai na veiulutaga rawa ni bolei tiko kina na nodaru bula, ka vakarautaki tiko na bula oqo kei na bula sa bera mai. Au gadreva meu kidavaki iko Ilisoni kei na nomu vuvale, Sakeo kei na nomu vuvale. Na vakalevu na vuvale nei Emori kei na nomu vuvale, kidavaki kemudou tiko. Manoa, kidavaki kemudou tiko ena yakavi vinaka nikua. Turaga ni lotu mai Sigatoka, ira na cola, au kidavaki iko tiko. Adi, na vakalevu na veisemati tiko mai. Na tiqu, kemudou na vuvale na Vilivanua, kidavaki kemudou tiko. Masta Sikere Tuku kei na nomu vuvale, au marau niu sui lomalagi meu kidavaki iko. Anaseini, Roko, na marama Meme Hope, na vuvale na Bati Sere, na Bati Saresare, na vakalevu na veisemati tiko mai. Elena, kidavaki iko tiko, vakatalega kina na vuvale na Qio-Sese, e sema sara tiko mai qo mai Sydney. Vakatalega kina vei Tutua Tabua, na nomu sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Jerry Tora, au gadreva meu kidavaki iko. Veikidavaki vakalomalagi eda sa kidavaki taucoko tiko kina ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaka tale ga na lumuti, na italai ni Kalou, talatala Lepani Ledua. Talatala, au gadreva meu kidavaki iko ena bogi vinaka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna ena ulutaga o na veiwasei tale tiko kina ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ena bolei sara tiko vakalevu na nodra bula era lewe ni vuvale ena drakidrakiti ni bula era dui lako curuma tiko. Rawa ni veisotavi na vosa ni Kalou ki vei keimami ena bogi vinaka nikua. Kidavaki tiko kina o iko vata kei Radini ena bogi vinaka nikua. Ni tiko kina lewe ni vuvale, se koya na levu ni vosa ni veikidavaki, tauca rawa tiko, delamuni na Luve ni Kalou, sa vaya na kena levu. Ni se bera ga ni keda na masu, au na kerea na vuvale sema tu mai qo mai Rakiraki. Brother Mori, o rawa ni dou na vakarogotaka ga ni tukutuku e tiko nomudou sere. Ni oti na sere, au na qai kerei duru ni lotu Ilisoni ke rawa ni cabora vei keda e dua na noda masu. Na vakalevu. Emeni. Gauna dredre da sa lakova qo, sa dodonu mo vakayaravi. Me rawa ni ko tudei ka sega ni yavalati. Yaragi cava beka e dodonu mo taura? Wekaqu, maravi duadua ga na vakabauta. Gauna ni wawa da curuma qo, sa dodonu me da qarauna. Rawa ni ko wilika moce basika vei keda na rusa. Bale mavoa mo taroga lesu. Cava na vuna? Ciqoma se malumalumu nomu vakabauta. Vosataki beci wekaqu. Vakabauta. Biliraki voli mo vosota. Vakabauta. Ena tini sara ki na mate, dodonu ga mo vakabauta. Me tale vakalevu ka vakalalai na koula. Gauna ni wawa da curuma qo, sa dodonu me da qarauna. Rawa ni ko wilika moce basika vei keda na rusa. Bale mavoa mo taroga lesu. Cava na vuna? Ciqoma se malumalumu nomu vakabauta. Vosataki beci wekaqu. Vakabauta. Biliraki voli mo vosota. Vakabauta. Ena tini sara ki na mate, dodonu ga mo vakabauta. Me tale vakalevu ka vakalalai na koula. Na cava nomu vakasama? Ni sotavi na veika rarawa. Ni tiko ga na vakabauta. Ni sa yaragi vinaka sara. Me dei na matamu vei Jisu ni noda Turaga. Vosataki beci wekaqu. Vakabauta. Biliraki voli mo vosota. Vakabauta. Ena tini sara ki na mate, dodonu ga mo vakabauta. Me tale vakalevu ka vakalalai na koula. Me tale vakalevu ka vakalalai na koula. Me tale vakalevu ka vakalalai na koula. Mo qaqa na veitemaki ko curuma. Emeni, na sere, naka. Naka, na vakalevu na sere. Da vakavinavinaka tiko vei iratou na veitamani mai Rakiraki ena vuku ni sere totoka ratou mai lagata tiko vei keda ena yakavi nikua. Da sa vakarau cabe vua na Kalou ena masu ena nomuni dui dabedabe kei na duidui ni vanua ni vakarorogo tiko mai kina na luve ni Kalou tabu saka yani ena yakavi nikua. Ke rawa wale ga ni lolou na uluda me na dua na noda masu. Kemuni saka na neimami Kalou levu mai lomalagi. Keimami cabe tiko mai vei kemuni ena itikotiko tabu, na itikotiko ni loloma, na itikotiko ko e taka tiko mai kina na neimami vurevure ni veika vinaka kece ga. Keimami sa cabe tiko mai na neimami Kalou ni keimami vakila ni sega tale ni dua na vanua e tiko kina na inuinui ni neimami bula. Ka sega tale ni dua na vanua keimami na kunea kina na vakacegu. Me vaka na dina ni nomuni vosa, keimami sa vakabauta na Kalou ni vakacegu o ni solia o kemuni e sega ni vaka na vakacegu e vakarautaka o vuravura. Ia ena yakavi nikua na Kalou keimami sa lomavata me biuti vuravura vakatikitiki kei na kena gagadre kei na kena vakanananu ka cabe mai ena itikotiko tabu, na itikotiko ni loloma me vakarau, me vakarogoca na domomuni kei na ivakasala ko ni sa veivakarautaki kina vei keimami ena yakavi nikua. Cabora tiko na nodra bula na luvemuni era sa tiko ena vatavata ni veiqaravi oqo ena yakavi edaidai. Ni vakalougatataka na nodra bula vakayadudua na Kalou. Me na rawa na Kalou ni keimami na vakasuka ena vatavata oqo. Keimami sa suka na Kalou ni ko ni sa veisotavi ena gagadre duidui keimami cabe kaya mai ena itikotiko tabu ena yakavi nikua. Vakalougatataka tiko na neimami dui bula yadudua kei ira tale ga era sega ni rawa mai ena yakavi edaidai na Kalou. Me rawa tale ga me vakateteki vei ira na kalougata kei na nomuni loloma ena yakavi nikua. Masulaka tiko na vatavata ni veiqaravi oqo na Kalou. Na maliwa lala vanua e ciciva tiko na vatavata ni veiqaravi oqo, na walesi na Kalou, ni yalovinaka. Ni takoso na Kalou, baleta na vu ni ca oqo e dua na ka e sega ni marautaka. Na neimami lako mai, na neimami gadreva me keimami qaravi kemuni ka rogoca na domomuni. Ni vakalougatataka na nona bula na nomuni tamata, vakarau tiko na Kalou me na dovia na madrai ni bula ki vei keimami ena yakavi nikua. Ni tara na nona bula kei na nona matavuvale, vakalougatataka tiko na Kalou na veiqaravi yalodina e vakayagataki koya tiko kina na nomuni Yalo Tabu, rawa na Kalou me keimami vakananumi ka bolei tiko kina na neimami bula ena iotioti ni gauna oqo. Keimami sega ni guilecava na Kalou ni keimami tamata ga, keimami dau druka vakawasoma. Keimami gadreva kina na nomuni veisereki, nomuni veivagalalataki, nomuni veivosoti, na nomuni dra tawa cala me na derea ka vakasavasavataka, me na rawa na Kalou ni ka vakayalo ka ka vakaidina na neimami sa veiqaravi vata kei kemuni. Keimami masuta kina na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu me na vakarautaka na qele yadudua ni lomai keimami ena yakavi nikua me lutu na nomuni vosa ena kena qele vakarautaki, me na rawa na Kalou ni sa laurai ni sa tubu na kadre ka vua, ka tiko tale ga na vuana ena yakavi nikua. Oqo saka neimami vosa ni masu na neimami Kalou, keimami sa vakabauta ena dina ni nomuni vosa ni yalayala ni ko ni sa tiko, ko ni veivakarautaki ena neimami dui bula ena yakavi nikua. Keimami masuta, kerea tiko na veika kece oqo, sega ni dua tale na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu ga, o koya na neimami isoro dina ena lesu tale mai na dua na siga me neimami iVakabula. Emeni. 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 Na nomuni vosa Jiova sa cina ki na yavaqu ka rarama ki na noqu sala. Na vosa ni Kalou taudua ga e control-taka na noda vakatulewa, e control-taka na noda affection. Ia oqo kaya na Christ of the truth is to be planted in the heart. Iko mo vulica vakatamata yadua na vosa ni Kalou. It is to control the mind and regulate the affection. E sa qai kaya na tikina, every jot and tittle of the word of God is to be brought into our daily practice. Ni sa rivaririva ni da vakararavitaka na noda vakatulewa ki taudaku. Sa levu ga na vosa ni Kalou me vakatulewataki iko. Because that's the best authority iko na rawa ni vakararavi kina ka vakanuinui kina me vakatulewataka na veivakatulewa lelevu ena noda bula ena gauna oqo. Ni ko sa vakadikeva vinaka e dua na tiki ni Vola Tabu, sa qai rawa ni ko vakadewataka ka vakamacalataka. Sa na rawa tale ga mo na bulataka. Na Vakatakila se na Revelation kei Jisu e vodo tiko ena ivola e vakatokai na parofisai. Ia na ivola ni Vakatakila, it's about Christ and from Christ. Na theme levu ni Vakatakila, meu vakamatatataka tale vei keda nikua, e sega ni event, sega ni 666, ni dua na ka, e sega ni valu, e sega ni cava. Na theme levu ni Vakatakila o Jisu. Koya na theme ni Vola Tabu taucoko vaka kina na ivola ni Vakatakila. Ka qo e tolu na bolebole se na navunavu me dodonu me da nanamaki tu kina ni da vulica. Na ivola ni Vakatakila se na iVola Tabu taucoko. Meda na tiko vata kei koya ka lako vata kei koya. Meda na ucui koya ka meda na vakadinadinataki koya. Vakakusara mai. Emeni. Ni lako mai Turaga Jisu. Tou sa raica na vanua e vakanamata tiko kina na Revelation, na ivola ni Vakatakila. Kena sa vakatakilai tiko ni sa lesu, sa voleka ni lesu vakarua mai o Jisu. Qo na noda inuinui raraba na lotu vaKarisito. Qo na noda inuinui ga sa vo tiko. Sa i koya na lesu vakusa Jisu, na kena vavalagi totoka, "I come quickly, I come quickly." O Jisu se cavuta na vosa oqo, se sa vakatakilai vei Joni, sa oti oqo e 2000 vakacaca na yabaki. Ke balea na gauna ni lesu mai nei Jisu, sa yacovi keda sara tu ga na itabatamata nikua. Tou sa na raica na tolu na veivakarautaki e cakava tiko na Kalou vei keda. Koya oqo na tolu na veivakarautaki e cakava tiko vei keda na Kalou, koya e biu tiko mai kina na noda theme levu. The three steps to heaven. God is preparing a people, final group of people. God is preparing a final message. God is preparing a final deliverance. Ya na iotioti ni veivakarautaki, e tolu na iotioti ni veivakarautaki levu e cakava na Kalou. E vakarautaki ira tiko o ira na mataqali tamata ena nodra roka ni bula me ra na lako i lomalagi. Kena ikarua, na itukutuku sa sega tu ni qai rabailevu tu ga, sa very specific na itukutuku e vakarautaki i vuravura ena iotioti ni vata kei na iotioti ni noda na sereki meda na vakabulai i lomalagi. Qo, da kakua ni calata na itolu na ituvatuva lelevu ni iotioti ni nona veivakarautaki na Kalou. Tou na qai raica qo na wase 14, wase 15, sa sogo kina na katuba ni loloma ena ivola ni Vakatakila. Kedatou na raica na yakavi ni siga nikua, vosota. Kedatou na raica na yakavi ni siga nikua na dua na nodra itovo o ira na vakabulai i lomalagi. E? The final group of people, they will not only be redeemed. Era vakabulai. Kedatou sa raica oti e rua na ulutaga. Era vakabulai. Ia qo tou sa na raica nikua, o ira qo era na dregati. Na kena ikatolu toka, they will be sealed. Na nodatou ulutaga ena yakavi ni siga, o ira na vakabulai i lomalagi era na dregati kece. Ko ira na vakarusai ena vakila, era na dregati ena yaca ni manumanu na 666, na yaca i Setani. O ira na lako i lomalagi era na dregati tale ga ena yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka na neitou tikina ena yakavi nikua, ia kau vakaraica, ka raica e dua na Lami sa tu ena ulunivanua ko Saioni, sa tu vata kaya e le 144,000, sa volai ena yadrena na yacana kei na yaca i Tamana. Raica na kena vavalagi e totoka. And I saw and behold the Lamb standing on Mount Zion, with him 144,000, having his name, ya na yaca i koya na Lamb, and the name of his Father written on their foreheads. E? Tou na raica qo na wase 14, wase 13, e volai na 666 vata kei na yaca ni manumanu ena yadredra ko ira era vakarusai, ko ira na qaravi. Ia tou raica qo na Vakatakila, o ira era na lako i lomalagi era na dregati, era na volai e yadredra na yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami. Ke tou raica mada, au na sega ni tara na nodra dregati na tamata ivalavala ca ena 666, na yaca ni manumanu. Tou raica mada ga na ka ena yaco tiko. A sa vakasaurarataki ira kece ga na tamata lalai kei na turaga, ko ira na vutuniyau kei ira na dravudravua. A raica, vakayagataki na vakasaurarataki. A itaukei kei na bobula me volai e dua na ivakatakilakila ena ligadra imatau se na yadredra. Ka me kakua ni veivoli e dua, o koya ga sa tu vua na ivola, se na yaca ni manumanu, se na iwiliwili ni yacana. Kila, keda sa lako curuma tiko qo e dua na gauna sa vakatovotovotaki sara tiko ga kina na tikina qo. Vakasaurarataki. Me dua na ka meda na cakava. Ia tou na raica ke e vakasaurarataki o ira na lewe i vuravura me ra vakatakilakilataki na ligadra imatau se na yadredra. O koya me kakua ni, se tu vua na ivola, se na yaca ni manumanu, se na iwiliwili ni yacana. Ya na veidregati, sa na dregati kina e lewe vuqa e vuravura ena iotioti ni gauna oqo. Sa qai kaya na tikina e 18 oqo. Oqo gona na yalomatua me mani wilika na iwiliwili ni manumanu, ni sa iwiliwili ni tamata. Right, na iwiliwili ni yaca ni manumanu ya iwiliwili tiko ni tamata. Sa kena iwiliwili na 666. 666. Dregati ena yaca ni manumanu kei na iwiliwili ni yaca. Na iwiliwili ni yaca. Qo e dua na qito e dau vakayagataki ena gauna ni Veiyalayalati Vou. Dau kau mai na matanivola. Qai biu kina na mata na fika, e? Ke ko vakauta mai 666 qo, 666 qo rawa ni biu kina na mata ni vola cava ga. Ko e vaka tu na code. Excuse me. Me rawa ni qai decipher-taki na ibalebale ni yaca ko e biu tiko mai vakafika, se biu tiko mai ena mata ni vola, e? Ya na qito e vakatokai na gematria ena gauna ya. Raica qo. Here is the vision. Koya ga e tamata vuku e rawa ni cakava na qito qo. Na yaca ni manumanu ko da dredre ga tiko kina. Ia na yaca ya, e rawa ni biu vakafika na kena iwiliwili. Koya na qito era dau qitotaka nikua. Sega ni me ka na bibi ko na 666 qo, ka bibi o cei na manumanu. Na manumanu keda sa kila oti tiko. Ko e vakayagataki koya tiko o Setani, ko na iwiliwili wale ga ni yacana. Koya tou na raica e levu era na qai mai vakatakilakilataki ena 666. Na iwiliwili ni yaca i koya na manumanu. Right, tou sa na raica nikua na nodra vakarautaki ka dregati o ira na lako i lomalagi. O ira kece era na lako i lomalagi, meu vakamatatataka nikua, era sa tou raica oti mai era na vakabulai. Kena ikarua oqo, o ira era na dregati ena yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami, me vaka tiko na neitou lesoni mai cake. Right, tou na raica oqo na wase e vitu. Rua na wase ni vola na Vakatakila e tiko kina na nodra dregati na tamata ni Kalou. Dua koya tiko mai na neitou lesoni i cake, oqo na Vakatakila wase e 7 tikina e 1. Ia sa oti na veika oqo, kau a raica na agilosi e lewe va, eratou sa tu ena tutu e va, ka taura na cagi e va kei vuravura. Me kakua ni liwa ki vuravura na cagi, se kei na wasawasa, se kei na dua na kau. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi, sa lako mai na tu i cake, sa tu vua na vatu ni drega nei koya na Kalou bula. Vatu ni drega, me ra dregati kina na tamata ni Kalou. A sa kaci ena domo levu ko koya vei ira na agilosi e lewe va, o ratou sa soli kina me ratou vakacacani vuravura kei na wasawasa. Kei kakua mada ni vakacacani vuravura se na wasawasa se na kau, ka malua me keitou cava? Vola mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. Kakua mada ni se kauta mai na veivakarusai, keitou silitaki ira mada e liu na tamata ni Kalou. Qo dua na itukutuku bibi. Keda sa varau lako curuma tiko oqo na gauna dredre, and God is sealing his people, preparing them for the final deliverance me ra lako i lomalagi. Emeni? Tou sa qai raica oqo vei kedatou na bibi ni tukutuku oqo, na Kalou sa cakava tiko na nona veisitabataki me da dregati tiko ni da sa nona, sega ni mataka, nikua sara ga. Tukutuku oqo sa vunautaki bera tiko. Vei kemudou na veiwekani dou sema tiko mai na Zoom, kei kemuni sema mai na ivolamata, na itukutuku oqo sa bera. Sa dodonu mo vakila ni ko sa dregati tu nikua. Ia tou na vulica nikua o dregati vakacava. Praise the Lord, e? Ke ko sa kila ni ko sa ciqomi Jisu, sa vakabulai, iko sa dodonu tale mo vakila ni ko sa dregati. Ke ko sega tiko ni matata vei iko, e kena ibalebale sa dodonu me ko na vakarabailevutaki. O ira kece ga era vakabulai era na dregati. Iko vinakata se sega. Baleta o ira kece ga era vakarusai, o ira sa dregati tu, era na dregati ena yaca ni manumanu. Ia tou na raica tale ga na cava na kedrau duidui ena yakavi ni siga nikua. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa lako mai na tu i cake, sa tu vua na vatu ni drega ni Kalou bula, sa kaci domo levu, me ratou kakua ni vakacacani vuravura se na wasawasa. Au a rogoca na kedra iwiliwili era sa volai. Sa lewe 140 tale ga na udolu, sa volai vei ira kece ga na nodra veiyavusa na luve i Isireli. Vosota, ko sega ni Vakatakila wase 14, ya na Vakatakila na wase e 7 na tikina e 4. Au rogoca na kedra iwiliwili era sa volai, sa lewe 144 na udolu, sa volai vei ira kece ga na veiyavusa ni luve i Isireli. Sa kaya oti ya na wase e 7 tikina e 4, sega ni wase 14. Ia kau vakaraica na Lami, sa dua sa tu ena ulunivanua ko Saioni, sa tu vata kaya e 144 na udolu, sa volai na yadredra na yacana kei na yaca i Tamana. Tou sa qai raica, o ira na 144 na udolu ko ra dregati mai vitu, ena wase 14 oqo, me itokaruataki kina na kedra itukutuku, sa volai tu e yadredra na yacana, ena yaca i koya na Lami, se o Jisu, kei na yaca i Tamana na Kalou. Era dregati ena yaca ni Kalou. Ko era na dregati tale ena yasana kadua, era dregati ena yaca ni manumanu se na yaca ni tevoro. O na dregati ga ena yaca ni manumanu se na yaca ni tevoro. Vakatakilakila mai vua na Kalou, na vatu ni drega mai vua na Kalou, se na vakatakilakila ni manumanu mai vua na manumanu. Ia na manumanu oqo e waqawaqataki Setani tiko mai, me matata. Ke baleta na veidregati ena cakava o Setani, na veidregati ena cakava na Kalou. Tou na raica, o koya na agilosi koya na lako mai na tu cake na wase 7, e kauta mai na vatu ni drega, nei koya na Kalou bula. E veidregati na Kalou, vei ira na dregati na 666, e veidregati na tevoro. Tou na raica ya na kena ivalavala. E caka vakacava na veidregati ya na yakavi nikua, tou na raica na yakavi nikua na kena vuli qo. E veidregati na Kalou, e veidregati na tevoro se. E rua ga na veidregati ena iVola ni Vakatakila, dregati ena yaca ni Kalou, se na dregati ena yaca ni manumanu. Keitou sa tara oti tiko mai na vakasama oqo. O koya na manumanu e waqawaqataki Setani. Ke baleta o Setani e veidregati tiko ena yaca ni manumanu se na wiliwili na 666. Kei na cava na inaki ni kena yaco na veidregati? Wase 13 tikina e 8. Ia ena vakarokoroko vei Setani se vua na manumanu ko ira kece ga sa tiko e vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Qo na tikina e 8. Ena tikina e 12, 13, 14. Me lai yaco sara na tikina e 18, era sa vakatakilakilataki ena yaca. Era sa dregati tu qo me sa rawa ni vakadeitaki vakadua, me ra silitaki that they belong to. Na veidregati, kena inaki levu me sa vakadeitaki kina na nomu vakatulewa o cei iko sa vakarokoroko vua. Tou na raica ke sa liu mai na nodra vakarokorokotaki Setani. Ena tikina e 18 kei 17 era sa silitaki ena yaca ni Setani se na wiliwili na 666. Qo sa itukutuku bibi. Ia raica qo na wase 14, tikina e 6 kei 7. Dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya. Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na ivurevure ni wai. Ya na tikina e 6 kei 7. Ia me kedatou kila, ena tikina e 1 kei 2 ka basika mai kina ni ra sa dregati tu na yaca ni Lami kei na yaca ni Kalou. Qo na tikina e 6 kei 7. Tou sa qai raica, vakarokoroko vei Setani se vakarokoroko vua na Kalou, me sa silitaki na nomu vakatulewa. Me sa dregati na nomu decision, na nomu vakatulewa. O cei iko vakarokoroko vua, na Kalou se vei Setani? Qo na issue, se qo na vuna e caka kina na veidregati. Meda sa vakarautaki, sa voleka mai na lesu vakarua mai nei Jisu, sa voleka ni da na mai kau cake, meda sa vakadeitaka. Ya na vuna kaya kina o Jisu ena Maciu 22, koya sa yalododonu me yalododonu tiko, koya sa ivalavala ca ka tawa savasava me tawa savasava tiko. Ka raica au sa lako kusarawa mai, sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. So sealing sa vakatautaki kina na nomu decision mo sa sokalou vei Setani se vua na Kalou na Dauniveibuli mai lomalagi. Sa wase rua ga. O cei iko sokalou kina, koya ka na vakatautaki kina na nomu na dregati. Ke ko se tiko na buca ni lomalomarua, me vaka na italanoa ni gone cidroi kedatou sa wilika, vulica oti tiko mai. Vei kemudou na veiwekani, ke ko se nakinaki tiko mo lesu i vale, lesu totolo i vale. Ke ko sa on the way, kakua tale ni lomalomarua, kakua tale ni rai lesu tiko. De ko na qai duri masini me vaka wati i Loti. Vakakusakusa ki vale. Today is the day of salvation. Kaya na iVolatabu, e daidai na siga ni bula, e daidai na siga mo drau veivinakati kina kei na Dauniveibuli, mo dregati tale ga ena nona sitaba, na nona vatu ni drega mo sa dregati kina. Ia o na dregati vakacava na yakavi nikua? Ya na lesoni kedatou na veitalanoa kina. Kaya na iVolatabu oqo, na vatu ni drega ni Kalou e veidregati vakacava na nona vatu ni drega? Oi keitou sa vakararavi taumada vei Karisito, koi kemudou tale ga, ni dou sa rogoca e liu na vosa ni vakavuvuli dina, na itukutuku vinaka ni nomudou bula, sa i koya ni dou sa vakabauta, dou sa dregati kina ena Yalo Tabu ka yalataki. Vakayagataki tiko kina na vosa oqo, dregati. Excuse me. E vakasama talei oqo. Rogoca. Ni gauna iko rogoca kina na vosa, kakua ni rogoca tu ga. Cavuikalawa kei na cavuikalawa, koya kaya tiko na Vakatakila wase 1 tikina e 3. Rogoca, kakua wale ga ni rogoca. Wilika, mo rawa ni vakadinata, qai vakabauta. Kei ke, kua ga wale ga ni rogoca, kakua ga ni wale ga ni wilika. Vei kedatou sa cici tiko mai, so vei kemudou sa katini macawa na neitou cici tiko mai oqo na vuli. So vei kedatou sa qai mai kava tiko beka ni ulutaga vei kedatou oqo ena vica na yakavi oqo. Ia na ka ga au via kaya oqo, na ivakavuvuli dina ko rogoca, vakabauta. Baleta ni ko vakabauta, o na qai dregati. Tou sa qai raica na vatu ni drega ni koya na Kalou bula e dregati keda ena dina. Vakavuvuli dina. Ya na yavu ni veidregati. Kena ibalebale ke ko na dregati vei Setani kei na nona vatu ni drega, koya na dregati iko ena lasu kei na dina veimama. Oqo sa rui ka bibi, tou sa na raica ke vakabauta, vakavuvuli dina, o na dregati. Ena Yalo Tabu, oti oqo tou sa na qai raica, dregati ena yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami, o na dregati ena vunau ni Kalou, o na dregati ena Yalo Tabu kei na vei Jisu kei na Kalou. Ia, me matata oqo, na inaki ni veidregati, me ko sa tugana ka vakabauta na ivakavuvuli dina. Ya na yavu ni veidregati. Ia sa tukuna vakamacala na Yalo Tabu ni na vuki tani eso mai na vakabauta ena gauna e muri, ni ra na vakarogoca eso na yalo dau veivakacalai kei na nodra ivakavuvuli na cava? Tevoro. Vakavuvuli dina, o na dregati ena Yalo Tabu kei na yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami kei na nona ivunau. Na ivakavuvuli tevoro, ni ko sa vakabauta na ivakavuvuli tevoro, o na dregati ena yaca ni 666, na yaca ni manumanu, koya e waqawaqataki Setani tiko mai. Tou sa qai raica na yakavi nikua, na ivakavuvuli tevoro, o na dregati ena yalo ni tevoro. Ni ko muria na ivakavuvuli dina, o na dregati Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Ni ko rogoca tale, ni ko dregati, ni ko muria na ivakavuvuli ni tevoro, koya e kaya tiko o Paula vei Timoci, o na dregati ena yalo ni tevoro. Ke ko muria ka vakabauta na ivakavuvuli dina, o na dregati ena Yalo Tabu. Au vakabauta e matata. E rua na yavu ni veidregati. Ni ko vakamuria ka vakabauta na ivakavuvuli dina, o na dregati ena Yalo Tabu. Ni ko vakamuria ka vakabauta na ivakavuvuli tevoro, o na dregati ena yalo ni tevoro, na yalo velavela, na yalo i Setani. Excuse me. Qo sa rui tukutuku bibi. Right, tou raica mada era dregati vakacava na Isireli. E dua tani na voli vata kila, e dua tani na veidregati ka cakava na Kalou, sega. E dua tu ga na ivakarau ni nona dau tugana na dina ni vosa ni Kalou na Kalou vei keda. Era dregati vakacava na Isireli? Mo ni rogoca na Isireli, o Jiova na noda Kalou ko Jiova sa dua bau, ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, kei na yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. A raica na ivakaro. The commandment to love God with all our heart, with all our spirit, with all our power. Ia na vosa oqo, kau sa vakarota vei kemuni na siga oqo me cava? Me tiko ga e lomamuni. Me tu ga ni e lomada, e yaloda na vosa. Ia mo gumatua ni vakavulica vei ira na luvemuni, ka dau vosataka ni kemuni sa tiko e vale, ni kemuni sa lako voli ena sala, ka ni kemuni sa koto sobu, ni kemuni sa duri cake tale ga. Dou na raica, vei keda na qasenivuli, vei keda na dauvunau, vei keda na italatala. Au sa via vakamamasu nikua. O na sega ni rawa ni teach-taka na vosa ni Kalou kevaka iko sega ni tugana mada e liu vei iko. Mo tugana mada e liu na vosa ni Kalou e lomamu, o na qai rawa ni gumatua mo vakavulica vei ira na luvemuni. Ka dau vosataka ni kemuni sa tiko i vale, sa na teach-taka ni ko lako ena gaunisala, nomu koto sobu kei na nomu duri cake. Me nomu vakatawa ni mataka kei na nomu vakatawa ni yakavi. Nomu caka lotu i vale na mataka kei na yakavi. O na qai rawa ni teach-taka ga na ka e sa tugani tu i lomamu. O na rawa ni wasea ga na kamikamica ni dua na kakana ni oti nomu kania. Dina? Io. E bibi na vakasama oqo. Ia tou na raica oqo. Vakarua wase 6, au sega ni wilika na tikina e 8, e yaco tiko ga na tikina e 7, koya na tikina tou sa qai wilika oti. Mo lomana na Kalou, na ivakaro ya, ena lomamu taucoko, ena yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa kece ga. Raica oqo, na ivakaro ya se na vosa ni Kalou ya, me tiko ga e lomamu. Ni. Raica, sa na wilika oqo na tikina e 8. Tikina e 8, vauca me ivakatakilakila ena yadremu kei na ligamu. Ena tikina e 8. Tou sa na raica e rua na ka oqo. Rua na vosa e vakayagataki kina, au kerekere me matata oqo. Ni dregati se seal, e tu ga ni seal inside. E? Ni seal-taki e dua na ka e dregati i loma. Ia na vosa vakaviti e vakayagataki vata tu ga na vosa oqo na vakatakilakila. Ni sa seal-taki e loma e dua na ka, sa dregati ena yaloda kei na lomada, sa na qai yaco me vakatakilakila ena yadredra kei na ligada. Na ligada sa na qai mai vakatakilai kina na ka sa dregati tiko i loma. Iko na raica kina na ligada e symbolize-taka na ka kece eda cakava. Na ligada e levu na ka eda matanataki kina. E se vakacava? Ni da lai veitarogi, o vakasama e biuta ga mai na vakasama. O ligada qai matanataka na ka e tiko na noda vakasama. Noda pasi kei na noda fail e vakatau na ka eda cakava ena ligada. Noda tara vale. E cakacaka tiko ga mai na ka sa tiko i loma. Ke sa ka tiko mai loma, vakota vaqo, ena ligamu ena cakava na ka kece e command-taka tiko mai na ka sa, na information sa tiko ena noda vakasama. E qo, seal-taki i loma, it will become a sign ena ka eda na cakava i tuba. Ko qo sa rui ka bibi ni da raica tiko na veidregati ena iVola Tabu. Right. Iko na raica na 666 qo na sign ga i tuba. Vakatakilakila i tuba. E dua na ka sa seal-taki na nodra mona o ira era na seal-taki na 666. O ira dregati na 666, sa tu ga ni oti e lomadra na itukutuku lasu, na ivakavuvuli lasu, na ivakavuvuli tevoro. Sa qai yaco mai sign i yadredra, ka sa na yaco tale ga me na vakatakilakila na ligadra. Na ligadra ena vakaraitaki kina na ka era na cakava. E levu era kaya tiko ni da na dregati ena computer chip, koya toka ya, kei na barcode. Sa dua na vakasama vakaloloma. Baleta era kauta mai na ka sa yaco tu nikua, ena technology sa tu nikua. Ia nikua mai Japani, na kakana kece ga iko volia sa coba tu kina chips. Iko scan ya sa solia mai na balavu ni na quality, na quantity ni kakana, na lifespan ni commodity ya, sa coba kece tu kina chip. Ena vica ga na gauna sa oti na tavalequ a se veivakatavulici tiko i Supi. O ratou sa biuta na chip me coba, ratou vakatovotovotaka na kena coba na chip kei na life jacket kece. Ke sa dua ga e ciri wasawasa, sa dara tiko na life jacket. Na chip ya sa coba kina na life jacket na me ra detect-taki mai na waqavuka se na waqa. Ia sa lako mai ena gauna oqo. E vakabauta na chip vata kei na barcode koto oqo, rau identify-taka ga na product, na ka kece. It's a for identification purpose. Ia, tou na raica i ke, e siga nikua oqo na gaunisala eda na dregati kina na 666. Kedatou sa raica oti mai. Ke ko na dregati na tevoro, ena tu ga, ena seal-taki i loma na ivakavuvuli lasu ni tevoro. Ke ko via dregati na yaca ni Kalou, ena dregati, ena tu ga ni loma na ivakavuvuli dina. E? Ia, gaunisala e vakaivolatabu eda na dregati kina. Sega ni da na dregati ena 666. Dina ni o koya oqo na ka ena vakayacori meda na kilai kina o keda na qarava na Kalou. Ia sega ni o koya na gaunisala eda na dregati kina. Tou na raica mada na nona dregata na lasu, na ivakavuvuli tevoro, rogoca, na nona dregati o Atama kei Ivi ena ivakavuvuli tevoro. Koya kedatou sa raica oti ena 2 ni Timoci wase 3, wase 2 tikina e 1. Raica na vakanananu oqo. Na veidregati ena cakava o Setani vei lewe vuqa e vuravura na otioti ni gauna oqo. Ni sa kila na Kalou, ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, drau na vaka na Kalou, drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. E vosa ca cakava tiko o Setani. Qo na vosa kamikamica, na vosa ni veicavilaki, na vosa ni veitemaki. Vakasamataka vosa tiko qo vei rau qo rau se sega ni nodrau cala. Ia na strategy vata ga qo na cakava o Setani vei keda eda tiko ni gauna oqo. A raica na ka au via kaya qo. Na ka vata e cakava qo o Setani, rau bale kina na vuda, ena cakava o Setani vei keda ena otioti ni gauna oqo. Io, na raica na statement oqo, sa kila na Kalou ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, drau na vaka na Kalou, ka drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. E lasu tiko na, sega, o rau a buli mai o Atama kei Ivi me rau vaka, me rau ucia na Kalou. Rau sa ucia tu na Kalou. Iko na raica e dua na dina veimama e mix-taka toka i ke o Setani. Drau na kila na ka vinaka na ka ca, drau na qai yadra na matamudrau. O Setani e biuta tiko na vakanananu oqo me rawa ni vakavuna na nodrau talaidredre. E? Me rau talaidredre na ivakaro sa kaya tu na Kalou, drau kakua ni kana. Ia raica na vakasama oqo, biuta o koya e dua na kena gaunisala sa me rairai kamikamica, me rairai, me rau laveti cake kina na yalodrau kei na lomadrau. Sa kila na Kalou, ena siga drau na qai kana kina, na qai yadra dina na matamudrau, drau na qai vaka na Kalou, na ka vinaka kei na ka ca. Vakarorogo tu o Ivi. Kemuni na Ivi, ni yalovinaka ni vakarorogo. Da muria na vei keda na Turaga. Da rogoca na ka e kaya o Jope. Sega ni veivakarogoci watina. When it comes to make decision, ena otioti ni gauna oqo, da tu o keda na ulu ni matavuvale, meda yavutaka na noda matavuvale, o ira na luveda kei ira na watida, ena dina ni vosa ni Kalou. E raica na ka e yaco oqo. E vakarorogo tu o Ivi. O koya e dodonu me vakarorogo ena vakatulewa e solia o Atama. Ia ni sa kunea na yalewa, sa yaga na kau me kakana, a ka sa via raica na matada, na kau meda gadreva meda vuku kina, sa qai tauca ka cava? Ka kania. Na ka mai tala, e caka tu vakacava na veidregati? Right, dou raica mai ke. Sa kunea o Ivi na kau me kakana, na ka sa via raica na mata, na kau meda vuku kina, sa qai tauca ka cava? Ka kania. Ko rau maka damudamu tiko ya, e rua na tiki ni yago e vakayagataki. Kate. Baleta ni ratou sa balavu sara ratou sema tiko mai Australia. Yalo vinaka, dou tukuna mada mai kemudou mai Australia, unmute mai. Na rua na tiki ni yago cava oqo? Kunea o Ivi vata kei sa tauca. Dou vei kemudou rawa ni sauma. Mata kei na liga. Mata vata kei na liga. Mata kei na liga. Na ka sa voleka sara ni donu. Sa donu na keda sega ni dau tauca na vunikau ena yavada, da tauca ena ligada. Right, donu. Dou tovolea tale mada o koya na kunea o Ivi. Na vakatulewa ni vakasama. Okay, vinaka vakalevu. O Setani a vesuka tiko na mona nei Ivi. You will be like God. O na kila na ka vinaka kei na ka ca. E a vakarorogo, e a vakayagataki na vosa e a vakarorogo. E vakarorogo meda cava? Tu ga ni noda vakasama, se vakacava? O koya e vesu mona tiko ga na vosavosa donu, au vinakata meu kaya, e vakavakarada toka na kena ibalebale. Ia, e na ka e cakava o Setani, e vesu monataka na dina ni vosa ni Kalou, qai biuta kina eso na vosa kamikamica ni veitemaki, ni veicavilaki, me rau rawa ni talaidredre kina o ira. Tou sa qai raica na vosa oqo, na rua na tiki ni yago oqo, na veidregati. Cakacaka ni vakasama, e tu ga ena noda vakasama, silitaka i loma o koya e dua na itukutuku lasu. Iko na raica, sa vakatakilakila na ka e cakava na liga. Na liga, sa vakaraitaka na ka sa vakatulewa na vakasama. Na vakasama sa tu ga ni kina e dua na ivakavuvuli lasu, e veisaqasaqa kei na dina ni vosa ni Kalou. Raici liga sa mai matanataka na lasu oya. Nona sa betika. Na Kalou kaya, kua ni drau kania. Na liga sa mai valavala ca. Na liga sa matanataka na lasu, na cala, ko sa tu ga ni ena vakasama nei Ivi. Vakasamataka oqo, o Ivi vata kei Atama, they were sinless. Rau a sega ni cala, rau qai caroba. Ia vakacava keda sa tu oqo ena vurevure ni valavala ca? Ko na veitemaki levu sa tu oqo ena yaloda kei na lomada. Da sa qai vulica oti ga na Siga Tabu. Na veika vakasisila e tu ena yaloda. Dredre ni yaloda na ka e vesuka tu na yalo ni tamata. Ia raica oqo, o Setani me na sega ni dredre vakacava vei koya me na vesuka na noda vakasama, na yaloda. Raica na ka sa cakava tu o Setani nikua. Taura mada na kena dua kena ivakaraitaki na qito. Sa vesuka o Atama, o Setani sa vesuki keda tu oqo mada ga na qito. E? Noda marautaka. A sega ni vakatabui rawa na Siga Tabu, Siga Tabu se Siga Sade. A sega ni vakatabui na Siga Tabu, baleta ni da cava? Sa vesuka tu vei keda meda sa da vakalou tu na qito. E? Era sa qaqa mai na noda matatimi na qito sotasota kei vuravura. Ratou sa vaka sara ga ratou kalou. O ratou masu i rara. Na cava soti sa caka tiko ya? Tou sa cakava tiko e dua na ka e vakalolomataki kina na Kalou. Kila, au vinakata meu kaya, sa levu na itukutuku veimama, na dina veimama sa tugana tu nikua. Au na vinakata tale ga meu na vakaraitaka oqo. E dua na lasu levu me baleta na Siga Tabu. Au sa qai rogoca ga oqo na kena itukutuku, dua na ka na kena mosi vei au. Ia au na via vakaraitaka nikua. Na dina ena tugani e lomadra o ira ena vakarautaki lomalagi. Na lasu kei na dina veimama ena tugani e lomadra o ira era na vakarokoroko vei Setani ena otioti ni gauna oqo. Na itukutuku na vosa e rua vavalagi, e? Baleta na vosa vaviti vakayagataki tiko ga na ivakatakilakila. Silitaki i loma e dua na tukutuku lasu. Sa qai saini tuba ni o liga sa matanataka e dua na itukutuku lasu sa tiko mai loma. Vakatakilakila e tuba, sign outside, it will be seal inside. Dou na raica na vosa vavalagi qo, rau matanataka tiko vavinaka na veidregati ena iVola Tabu. Keitou raica mada e vica na kena ivakaraitaki ni veidregati ko kaya tiko. Ia ni ra sa kila tiko na Kalou, era sa sega ni vakarokorokotaka me vaka na Kalou, se vakavinavinaka. Ia sa lialia mai na cava? Na nodra nanuma, a sa butobuto mai na yalodra, sa sesewa, me ra vakavelavelataka kina na yagodra. Alright? O biuta mada vaqo. Na cava e lialia, e butobuto, sesewa ka qeleqelewa? Ke dou raica se toka ga i cake ya. E lialia na nanuma, e tiko vei na noda nanuma? E tiko vei na yaloda? E tiko vei na noda vakasama? O ratou ya e dua ga. Na noda nanuma kei na yaloda e tiko ga na noda vakasama. Na yaloda e sega ni tiko na noda biological heart. E levu era dau gauna ga kina. E tiko vei na yaloda, era dusia tiko na nodra biological heart. Sega, na yaloda e tiko na noda vakasama i cake. E vuna tiko kina na noda vakasama, e vuna ya tiko kina na noda nanuma. Qo na noda headquarter na tamata, na noda vakasama. Ni sa butobuto, lialia, sesewa na noda headquarter, na noda vakasama, ko e tiko kina na yaloda, cava sa na yaco? Kaya na iVola Tabu ke, eda na vakavelavelataka na ka kece ga eda cakava ena yagoda. Alright? Na ka eda na vakatakila i tuba, e ivakaraitaki ni ka sa tu ga ni e loma. Dina? Au nanuma e dua na, io, dua na ka na levu ni kucu sa tu i Viti nikua. E dua na ka na binibini talatala sa bale tu i valeniveivesu i Suva, i Viti nikua. Dua na mataveilewai au a tiko kina. Na mataveilewai qo, au se tiko mai Labasa. E dua ga na sitting ya, e lewe vavadua na tukani gone eratou kisi vata kece ga. Tolu e kucuva na makubudra, e dua e kucuva na luvena. Eratou veilewai, eratou sa tukani gone kece. Na cava vei ka ya na dua ga na sitting. Na ka qo vei ka qo. Ni sa tugani ga na yaloda na garogaro ca. Iko sa sega ni dokai makubu, mo makubu na dodonu me ka vakamareqeti, se vakacava? Iko na raica na yagoda sa cakava ga na ka e velavela. Vosa bibi meu kaya. Qo sara ga na iyaloyalo ni bula tu i Viti nikua. Ni sa tugani lomada na lialia, na butobuto, na sesewa kei na qeleqelewa. Ia keitou sa vuli tiko mai, keitou sa raica ni gauna e tugani kina na vosa ni Kalou ena yaloda, na noda vakasama ena yali kina na butobuto, ena yali kina na ka sesewa, na qeleqelewa. Ni sa sega ni tugani na vosa ni Kalou, na noda vakasama sa na lialia ga, butobuto, sesewa, qeleqelewa. Ia ni sa yaco ya, na ka velavela kece ga eda na cakava. Dou sa raica nikua, au sa kaya oti, e vica na dui talatala era sa bale tu nikua i na talatala ni lotu vaKarisito nikua, era bale valeniveivesu. Era vakavelavelataka na yagodra. Era sa veidauci mada, era qai kaya, qo na caka veivakauqeti ni Yalo Tabu. Na luvedra ni sa sucu mai, qai kaya, qori na luve ni Yalo Tabu. Ia sa so na vakasama vakadomobula da sa yacova tu na gauna, vanua oqo na gauna e Viti. Baleta ni da sa sega ni dregati ena dina, eda sa dregati tiko na ivakavuvuli tevoro. Ia na ka bibi meda na raica. Qo dua na kena ivakaraitaki vinaka. Koya na kena ivakaraitaki ca. O koya ko sa vakamamasu kina vei kemudou na wekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayago. E dou kakua ni vakatauni kemudou kei ira sa vakavuravura. E dou vakamataliataki ga ni sa vakavoui na yalomudou, mo dou kila na loma ni Kalou sa yaga ka vinaka ka dodonu sara. A raica qo, au tevu mai muri. Raica na tikina e rua e kaya tiko vaqo, "Don't be conformed to the pattern of the, but be transformed by the renewing of your mind." Na vosa vakaviti vakayagataki tiko me vakavoui na yalomudou. Na kena vavalagi kaya tiko, "To renew your mind." Ni sa vakavoui na noda mind, se na yaloda, na yagoda eda na cabora me imadrali bula, me noda isoro vaka. Praise the Lord. Ni sa vakavoui na yaloda, na lomada, noda vakasama, na ka kece ena cakava na yago ena vakatabui. Baleta na ligada, na ka kece e cakava na yagoda e noda isoro vakayalo. Ena cabori na yago me imadrali bula vua na Kalou, me noda isoro vakayalo. Praise the Lord. Veibasaki o koya kedatou sa qai raica oti ena Roma wase e 1. E? Ni butobuto, sesewa, qeleqelewa na yaloda, na yagoda e cakava ga na ka velavela kece ga. Ia ni vakavoui na noda vakasama na yaloda, eda na cabora na yagoda me imadrali bula, me noda isoro vakayalo. E sa rui bibi vei kedatou nikua, sa rui bibi na nodatou vakasama, e? Qo na noda headquarter, na tamata. Io, o Simo ko kiki tara. Kedatou dau raica ni dua. Ni dua e mateni mai na yaqona. Sa taitaivatia mai na yavana. E cava e leqa vei koya, sa malumalumu na duruna. A sigi raica rawa na gusuna me biuta kina na kena kakana. Ni sa na yaqona e depression drug. Na cava na vuna e taitaivatia mai kina e dua ni mateni? Mateni, sa malumalumu na duruna, sa taceba, sa sigi lako vakadodonu. Sa levu na coqa e Viti nikua ena vuku ni mateni. Dua sa qai hit and run ga na macawa sa oti, na siga vica ga sa oti qo. Ena vuku ni mateni. E cava e leqa? E sigi mai leqa na duruna. Ko e leqa qo, ko na nona mona, ko na nona vakasama toka mai cake qo. Ko qo, ko e mateni. Na ko e control taka tiko mai na nona balance. E kaukaua vinaka tu ga na nona sui na yavana. Sigi kina. Ia na nona balance sa sega, sa mai leqa na nona tiki ni mona qo, ko e control taka tiko na nona balance. Au nanuma e dua na italanoa ni keirau se dau caka vuli vata kei Turugi na Visa Saikio. Na italanoa yaco mai Navua. Dua na cauravou kucuva na tinana dina. Na gauna sa high tu kina na marijuana. Sa raici tinana tu o koya me vaka e dua na gone yalewa rairai vinaka. Sa yali na rairai kei tinana. Sa mateni na nona, na vanua ko e vakatulewataka tu mai na nona vision, na nona rai. Sa raici tinana me vaka e dua na yalewa rairai vinaka, sa kucuvi koya. Ni gauna sa mai tarogi kina ni sa bula vinaka. Au sa kakua ni talanoataka na noda rogorogo, na noda emotion, control taki tu mai na noda vakasama. Kena ibalebale, na ka ena cakava o Setani, ka na cakava na Kalou ena iotioti ni gauna nikua. Kaya tiko o Solomoni na tamata vuku, dou tugana e lomamudou na vosa ni Kalou. Dou vakatawana vinaka sara na yalomudou ni sa taka mai kina na vurevure ni bula. Ia o Setani tale ga ena tei vaka e lomada oqo na ivakavuvuli lasu, na ivakavuvuli tevoro. Na waini kei Papiloni sa i koya na ivakavuvuli lasu. Ena mai tugana o Setani ena noda vakasama, ena leqa kina na noda vision, ena leqa kina na noda balance, ena leqa kina na ka eda rogoca, na noda vosa. Nikua sa levu era vosa tu, era vunau tu, era sa vunautaka tu na ivakavuvuli ni tevoro, nei Setani. Ko oqo sa ra ka bibi, baleta na cava? Era sa tugana tu i lomadra oqo na ivakavuvuli ni tevoro. Nikua e dua na kosipeli sa vunautaki vakalevu tu na Facebook nikua, ni dou na raica na ivolamata. Na gospel, prosperity gospel. Na blessing sa lako mai, iko sa na vakarau ciqoma oqo e milioni. Era sega ni kila tiko na kosipeli nei Jisu, o koya a vakadravudravuataki koya. A luvata na itutu vakalou, vakadravudravuataki koya, ka kauta vei koya na tamata dau veiqaravi. Ia raici Setani, na nona kosipeli o Setani, ko ra sa vunautaka tiko nikua. O Setani a kaya vei Jisu, rai yani vuravura. Na kena iukuuku kei na kena talei, au na solia vei iko ke ko cuva vei au. Na kosipeli nei Setani is the prosperity gospel. Ko ra sa levu era vunautaka tiko nikua. Baleta ni sa tugani tiko i lomadra e dua na ivakavuvuli cala, na ka era vunautaka, na ka era wasea sa na cala ga. Ia sa rui tukutuku bibi nikua, ia vei keda na luve ni Kalou, kaya o Solomoni, vakatawana vinaka sara na yalomu se na nomu vakasama ena vosa ni Kalou, ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ia sa rui ka bibi vei kedatou ena yakavi ni siga nikua. Right, tou na raica mada na noda dregati ena yaca, e? E dregati tiko na yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami. A sa kaya ko koya, au sa vakamasuti kemuni mo ni vakaraitaka mada vei au nomuni serau. Mosese kerea na, ira qo sa via voli ni vakaviriki au. Baleta au liutaki ira taudua tiko ga, sa tara bibi au na icolacola. Qai kaya na Kalou, raica, au lako vata tiko kei iko, Mosese. Na noqu iserau e liutaki iko tiko. Qai kaya na Mosese vua na Kalou, yalo vinaka. Vakaraitaka mada vei au na nomu iserau. What is your glory? Cava na nomu iserau? A sa kaya ko koya, sa qai kaya na Kalou vei Mosese, lako lai tu na duri tu mai Saineai, au na vakaraitaka vei iko na noqu iserau. A sa kaya ko koya, au sa cakava me lako e mataqu na noqu vinaka kece ga. Ia kau na kacivaka, rogoca, ia kau na kacivaka na yaca i Jiova ena matamu, ia kau na lomasoli vei ira kau sa via lomasoli kina, kau na yalololoma vei ira kau sa via yalololoma kina. E sa rui talei. Sa rui talei na vakasama oqo vei keda na luve ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Na noda dregati ena yaca. Iko na raica i ke, o Mosese via raica na serau ni Kalou, sa qai kaya, au na kacivaka ga e matamu na yaca i Jiova. Na yaca i Jiova, na yaca e dau lomasoli, na yaca e yalololoma, na yaca e kauta mai na vinaka vei keda. Iko na raica oqo na yaca. E kacivaka ga na Kalou na yacana. E vakaraitaka na iserau ni Kalou. Au vinakata mo dou na raica oqo. Na iserau ni Kalou e salavata kei na yaca ni Kalou. Alright, biuta kece mada oqo i cake. Ni da dregati na yaca ni Kalou, na yaca ni Kalou ena iVola Tabu e vakaraitaka na nona itovo, na nona ivakarau, na nona veiqaravi vei iko vaka kina vei au. Praise the Lord. Ni dua e dregati tu na yaca, na cava na kena ibalebale? Ni dua e dregati tu na yaca ni Kalou, o koya na vakaraitaka tu na iserau ni Kalou. E levu na kena italanoa. Sa lako mai o Pita kei Joni. Rogoca. Sega vei keirau na koula se na siliva, e dua ga na ka tiko vei keirau, na yaca. Na yaca i Jisu Karisito. Tu cake, taura mocemoce ka lako. Raica na yaca ko rau kauta tiko mai, e tiko mai kina na iserau kaukauwa ni Kalou. Na tiko mai kina na yaca oqo Jiova Sama. E tiko mai kina na yaca oqo Jiova Rofika, na Kalou ni veivakabulai. Taura mocemoce ka lako. Alright? Era sa rere tu na sotia kece ni Isireli, sa qai lako mai o Tevita. E vei o koya, na cava e cakava tu o Koliaci? A qai siro sobu o Tevita. A bolebole tu mai o Koliaci. Kaya o Tevita, o iko sa lako mai vakamoto, vakaiseleiwau, vakaisasabai. Ia au sa lako mai vei iko ena yaca i Jiova na Kalou ni Isireli ko ni sa bolea. Emeni. O Pita kei Joni, o Tevita rau kauta ga vata kei rau na yaca. Na yaca is a reflection that God is, His presence is with you. Ni ko kauta na yaca ni tevoro na 666, the presence of Satan is with you. E me mata sa o Setani ga se na Kalou oqo. Ni da dregati na yaca i Setani, na iserau ni yalo velavela ni Setani ena lako vata kei iko. O na cakava kece ga na valavala vaka Setani. Ya na vuna au sa kaya oti tu kina. Sa vica na noda italatala oqo era sa tu nikua e valeniveivesu. Baleta na ivalavala era cakava e vaka Setani. Era via vakaivolatabutaka. Ia, era qai vaka-Setani tu na nodra bula. Au nanuma e dua na italatala tiko qo e valeniveivesu. Era lai masumasu na ibulubulu. Na masumasu sara ga na ibulubulu, a kucuvi kina na gone yalewa. Alright? Caka tu ena dela ni veituberi vakaivolatabu, me rawa ni yaco kina na gagadre ca. Ia, ya sara ga na ka e yaco tiko i ke. Ni ko sa kauta tiko vata kei iko na yaca, na yaca e vakaraitaka na iserau ni Kalou. Iko ke ko sa kauta tiko vata kei iko na yaca i Setani, iko na vakaraitaka ga na bula nei Setani. Koya sa laurai tiko nikua. We don't have to look far. Na levu ni vakadinadina ni ka sa taura veituberi tiko nikua, ta sa raica sara da i Viti nikua. Ia tou na raica kemudou na veiwekani nikua, na yaca e vakaraitaka na itovo ni Kalou. Na cava na vuna e volai tu mai kina me levu tu na yaca i Jiova ena iVola Tabu? Na vuna levu oqo, keda na sega ni rawa ni vakamacalataka na Kalou, koya e sega tu na nona itekitekivu, sega tu na nona icavacava. We can't define God. Emeni. Na nona itekitekivu, sega na nona icavacava. Baleta na nona lomani iko, na nona lomani au, koya sa qai kaya mai, kemudou na luvequ, o yau o Jiova Nisi. E au na nomudou idrodro. Sa qai biuta mai na Kalou e levu na yacana me rawa ni vakaraitaki koya kina, me vakatakilai koya mai kina. E kei na gaunisala e veiqaravi kina ena vukumu kei na vukuqu. Na Kalou sega ni vinakata me levu tu vaqo na yacana. Ena vukuda, o koya e biuta mai kina na yaca me da rawa ni kilai koya kina vakavoleka, vakavinaka. Praise the Lord. Se vakacava? Keda vulica tiko na Sabbath. O Jiova Salomi, na Kalou ni veivakacegui. He's the God of peace. E? Na Sabbath, ke sega kina na Kalou, ena sega kina na peace. Ia sa rui talei ni da raica tiko na yaca, da dregati na yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami, na iserau ni Kalou e sa na lako vata kei keda. Baleta na cava na yavu? Baleta na cava na yavu ni dua e dregati? Eda na dregati ga ena ivakavuvuli dina se na ivakavuvuli lasu. Ia ni sa da dregati na ivakavuvuli dina se dregati ena yaca, na iserau ni Kalou ena lako vata kei iko. E duidui beka na vakasama au kaya qo mai na vuli vale tabu tou a muria tiko mai. Iko na raica na vanua ga dau tiko kina na kato ni veiyalayalati, na cava tiko e delana i cake? Na iserau. Emeni. Na vanua e tiko kina na vosa ni Kalou, ena tiko i cake na iserau ni Kalou. Na vanua e laveti kina na yaca ni Kalou, ena basika na iserau ni Kalou. Me vaka kedatou raica vei Tevita vata kei Joni kei Pita ena ivola ni Cakacaka. A raica oqo eso na, era kece oqo era tu na kedra ibalebale ni yacadra ena iVola Tabu. Sota. Excuse me. Na cava na inaki levu ni dua e dregati ena yaca ni Kalou? E tou na raica ke o Inoki, o Noa, o Eparama, o Isake, o Jekope. Na yaca e tu kece kedra ibalebale. Na cava na vuna sa mai vakatokai kina o Jekope the Deceiver? Oti a qai vuki i muri o Isireli na nona gumatua na Kalou. Baleta na itovo e cakava, sa vakatokai kina o Jekope me deceiver. Ia cava na vuna e sa vakatokai kina o koya mo Isireli? Ia, baleta ni sa gumatua o koya, sa na basiga mai kina na kawa yalataki, koya sa na nona gumatua na Kalou. E talei vei au. Baleta e dua na gauna a vakacalai o Jekope, deceived, ena veivakayagataki ni tevoro. Ena dua na gauna sa vakayagataki koya na Kalou me sa nona gumatua na Kalou. Baleta ni sa raica o koya na ka dodonu me caka, e? Kila, au vinakata meu kaya nikua, au vavinaka na yacaqu tale ga e tu ena iVola Tabu. Ko veivuke tu na yacaqu ena kena basika mai na kawa i Jekope. Niu a solia na luvena o Lepani me cava? Me wati i cei? Wati Jekope. Wati Jekope sara ga. Alright. Ya na vuna au talanoataki Jekope tu ga kina. Baleta o Lepani a solia na luvena vua. Ia vinaka, da na raica na yaca, e dua na ka e kaya na iVola Tabu. Ko ira yadua sa vakayacani na yacaqu, kau sa cakavi ira me ra vakarorotaki ni ka buli ira kau a cakavi koya. Raica qo. And everyone that is called by my name, ko ra vakayacani na yacaqu, for I have created them for my glory. I have formed thee and I have made them. O ira ke ra vakayacani na yaca ni Kalou, ko ra dregati na yaca ni Kalou, they will reflect God's glory. Emeni? Aisea 60, kaya na iVola Tabu, tu cake mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomudou rarama, na serau i Jiova me cilavi kemudou. Turaga kei na marama, ni da dregati ena yaca ni Kalou, se da dregati ena vica tale na veidregati tou na raica i muri qo, na inaki levu ni dregati na yaca ni Kalou, we need to reflect the glory of God. Ia ni da dregati na yaca ni manumanu na 666, we will reflect the life of Satan. Na bula butobuto kece ga ni Setani eda na reflecta. Right. Sa gole ga da dregati na yaca. Au vakabauta sa matata ni dua e dregati na yaca ni Kalou, keda na reflectaka na iserau tabu, na iserau savasava ni Kalou. Ya na iserau ga ka liutaki ira tu na Isireli mai Ijipita me yaco e Kenani. Na iserau vata ga se sega ni laivi keda. Na duru o kei na duru buko a qai liutaki keda tiko nikua. Ni da dregati tiko oqo, me rawa ni kilai tiko kina na iserau oqo e liutaki iko tiko. Na iserau oqo ena kauti keda i Kenani vakalomalagi. Praise the Lord. Ena qai dua na noqu ulutaga, na noqu na tara na agilosi na Vakatakila, tou na raica kina na iserau oqo. Ia, e talei na vakanananu oqo, ni da sega wale ga dregati na Kalou, mo viviga na ivola ni tukutuku, dregata na ivunau me nodra na noqu tisaipeli. Excuse me. Oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli, ni sa oti na gauna oya, na tu ga noqu ivunau ki na yalodra ka vola ki na lomadra, kau na yaco kina me nodra Kalou, ena yaco me ra noqu tamata. Raica mada na vakasama levu oqo, na veidregati levu oqo. Sega ni dregati na yaca ni Kalou kei na yaca ni Lami, eda dregati tale ga na nona ivunau. Raica, tou wilika mada na kena vakapalagi baleta e matata. Bind up the testimony and seal the law among my disciples. Right, e rua na vosa au vakayagataka tiko mai. Seal vata kei na cava? Sign. Na vunau e sealtaki i loma ena noda vakasama. Right, raica qo na Iperiu wase 8 tikina e 10. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my laws in their mind. E dregati i loma, e sealtaki i loma na ivunau. And I will write them in their hearts. I ke na heart i ke e sega ni o koya na biological heart. E symbolize-taka tiko na yaloda kei na lomada. And I will be to them a God, and they shall to be to me a people. Alright? Ni sa dregati na nona ivunau na Kalou ena yaloda kei na noda vakasama, ena laurai vinaka mai kina na veiwekani, na fellowship, na iserau ni Kalou ena kune vei ira na nona tamata. Baleta na Kalou sa tiko vata kei ira, o ira na nona tamata era sa tiko vata kei na Kalou. Ia ni dregati na nona ivunau tabu na Kalou. Ia au sa kaya oti nikua, e levu era kaya tiko na nona ivunau 10 na Kalou sa mai vakaoti mai Kalivari. And that is the greatest lie that ever Satan has implanted in the heart of many preachers today. Au sa na vinakata meu na vakaraitaka vakabalavu. Sa dodonu me na vosataki vakadodonu na vosa ni Kalou nikua. Ke sa tugana na Kalou na nona ivunau e 10 ena yaloda, Me yavu ni noda bula kei na noda veiwekani kei na Kalou. Sa rui bibi oqo vei keda nikua meda kila, keda sa dregati ena nona ivunau. Okay. Basika keda sa dregati ena nona ivunau. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law. Rogoca vakavinaka sara oqo, na vosa ni Kalou kece. Sega wale ga ni Vunau 10. Na ivosa ni Kalou kece ni sa tu ga ni ena nomu vakasama, e dua ga na ka ena basika mai tuba. Dou rogoca vakavinaka oqo. Ni dua sa dregati ena ivunau ni Kalou se na vosa kece ni Kalou, na ivakavuvuli dina kece ni sa tu ga ni loma, e dua ga na ka na dramataki mai tuba vei keda na lotu vaKarisito. Na sere ni meke, sa i koya na noda ivakavuvuli. Na mata ni meke e salavata kei na sere ni meke. Au na vinakata meu kaya oqo. Na sere ni meke, ke sa tu ga ni loma na, keda sa dregati ena ivunau, se da dregati ena yaca, e dua ga na ka eda na matanataka. Sa i koya na bula ni loloma. Ke dregati ena yaca ni Kalou, eda na vaka na bula ni Kalou, sa i koya na bula ni loloma. Ni da dregati na ivunau e 10, me matata oqo, na vunau e 10 ya na vakavuturi mai na itovo ni Kalou, sa i koya na loloma. Kaya na iVola Tabu ena imatai ni Joni wase 4 tikina e 16, God is love. Kaya tale ga na Kalatia na wase 5 tikina e 22, and the fruit of the Spirit is love. Na vua ni Yalo Tabu na loloma, na Kalou e dau loloma, na bula ni Yalo Tabu na loloma, na bula ni Kalou na loloma. For God so loved the world. God is love. Jesus is love. The Holy Spirit is love. Ko qo sa rui ka bibi gona kina, ni yaco tiko na veidregati, ena manifest mai tuba, ena ka e cakava na ligada, na ka kece na cakava na ligada, ena matanataki na bula vakalou, sa i koya na bula ni loloma. Right. Keitou sa wilika oti me, dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou sa cava? Dregati kina me yaco mada na siga ni bula. Eda dregati ena yaca ni Kalou, eda dregati ena ivunau tabu ni Kalou. Qo sa kaya tale ga, eda dregati tale ga na Yalo ni Kalou, na Yalo Tabu. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Dregati. Keitou sa tara oti mai na karua na nodatou ulutaga sa oti. Ni gauna eda ciqoma kina, eda vakabauti Jisu, ni da sa papitaisotaki, eda na qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Iko na dregati na Yalo Tabu ni ko sa ciqomi Jisu me nomu iVakabula, me nomu isoro. Ia tou na raica na cava na vua ni dua sa dregati na Yalo Tabu. E sa sega ni madua ena vuku ni nuinui ni sa sovaraki ki na yaloda na loloma ni Kalou ni sa soli vei keda na Yalo Tabu. And hope maketh not ashamed, because the love is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit, which is given unto us. Dou na raica oqo. Ni gauna e sovaraki kina vei keda na Yalo Tabu. Vosota. Na gauna e soli kina vei keda na Yalo Tabu, vosota. Kaya na iVola Tabu, ena sovaraki ki na yaloda na loloma ni Kalou ni sa soli vei keda na Yalo Tabu. Na vakasinaiti na yaloda kei na lomada na loloma, na gauna ena soli kina na Yalo Tabu. Kena ibalebale ya na principle ni yaloda kei na lomada, na yavu ni lomada kei na lomada, ena vakasinaiti tu ena loloma. Ia ke sa sinai ena yaloda na loloma, na cava na matanataka na ligada? Na loloma. Na noda bula, eda sa na bulataka tu ga na itovo ni Kalou, sa i koya na bula ni loloma. Tale oya, se vakacava? Dregati vei Jisu kei na Kalou. Rogoca. Me tiko ga ena lomamudou na Karisito. O Karisito tale ga me tiko ena lomamudou. Me tiko ena lomamudou na vunau, me tiko ena lomamudou tabu, me tiko tale ga ena lomamudou na Karisito. Ena vakabauta. Ena qai yaco kina na cava? O dou na qai vakawakana ka na tauyavutaki ena loloma. Raica na vosa matua rau vakayagataki tiko qo. Vakawakana ka tauyavutaki. Kila, iko na raica na, rau sega ni vosa balavu wale ga. Qo rau sa vosa titobu na kena ibalebale. Au a tarogi Paula Gereti, SP, na gauna se vuli tiko kina vakadewa vosa. Au kaya vei Paula Gereti, Paula Gereti, cava mada na matua vosa? Baleta au dau vakadewa tiko vei iratou na lesoni na Sabbath School e lotu ni Kavitu. Qai kaya o koya na matua vosa na vosa makawa. Ka sega, na matua vosa e vakatautaki tiko ga na vowel, A, E, I, O, U. E ya ga na matua vosa. Ni ko na raica na vanua, dua na vosa e levu kina na vowel, Kena ibalebale na ibalebale vosa e titobu, e rabailevu na kena ibalebale. Na vowel e vakairogorogotaka na vosa, e vakaibalebaletaka na vosa. Tou na raica qo na vakawakana. Rua, tolu, va, lima. Lima vakadua na vowel e tiko kina. Na a, e? Raica na tauyavutaki. Dua, rua, tolu, va, lima, ono. Ono vakadua na vowel e tiko kina. Ni sa levu ga na vowel e dua na vosa, na ibalebale ni vosa e sa titobu. Kei na kena icavucavuti tale ga sa na, ena vakaraitaka na bibi ni vosa ya. Right, vakawakana. Taura mada na vosa oqo vakawakana, qai kerei vei iratou na wekadatou, ratou na agriculture mai Asivara, mai Nadroga. Ni sa duri tu dua na vunibaka kei dua na vunileweti. Qai kaya, na vunikau cava e rua oqo iko na via bili mo tackle-taka. Ia, da na raica tiko kina, keda na sasaga ga meda na cumuta na vunileweti, baleta ni malumalumu na wakana. Da na sega ni via saga na vunibaka. Na katapila mada qai dredre tiko ni cavuraka na vunibaka. Ia na ka qo via kaya qo. Ni gauna e sa tiko kina lomamudou o Karisito, ena yaco e vakawakana ena lomamu kei na yalomu. Ni dou na raica e dua na vale cecere, taba 10 se taba 20. Na cava e cere tu kina na vale ya? E vakatautaki tiko mai na kena yavu, se vakacava? Iko na raica, na yaloda kei na lomada sa na mai vakayavutaki kina, sa na mai vakawakana kina na loloma, me ivakadinadina ni sa tiko kina o Karisito. Praise the Lord. Me tiko lomamudou o Karisito, e tiko vakacava o Karisito? Na cava na ivakadinadina ni sa tiko o Karisito? Ena vakawakana, ena vakayavutaki na yalomu kei na lomamu ena loloma. Praise the Lord. It becomes the living principle na loloma ni Kalou ena nomu bula. Right, raica qo. Sega wale ga ni vunau, sega wale ga ni Yalo Tabu, sega wale ga ni o Jisu e tiko na yaloda kei na lomada. Kaya na iVola Tabu qo, sa loloma na Kalou, ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa dau tiko vata kei na Kalou, sa tiko na Kalou e vei? E lomana. Praise the Lord. Na ivakadinadina ni sa tiko na Kalou ena yaloda, na noda bula, ni sa da bula tiko ena loloma, da sa tiko kei na loloma. Sa vakaraitaka ni da sa tiko vata kei na Kalou. Matai ni Joni wase 4 tikina e 16. Right, tou sa qai raica qo. Na gaunisala ni noda dregati vakaivolatabu. Da dregati na yaca ni Kalou, me vaka tou raica tiko na Vakatakila. Eda dregati na ivunau ni Kalou. Eda dregati na Yalo Tabu ni Kalou. Eda dregati vei Jisu, vaka kina vua na Kalou. Raica qo na ka na basika. Dregati i loma, silitaki i loma. Ena yaco meda na matanataka i tuba na bula ni loloma. Our heart and mind is filled with the love, and that is God's character. We will reflect God's character. Ni sa tugani i lomada na vunau e 10. Rogoca vinaka sara vei kedatou na muria tiko na vunau e 10. Siga Tabu, na vunau e 10 raraba. Ke ko sega ni bulataka rawa tiko na loloma, e ko se sega ni dregati tu na vunau e 10 ni Kalou. O se sega tale ga ni dregati na Yalo Tabu. O se sega tale ni turaga ni nomu bula o Jisu. Qo na vosa bibi meu kaya. Ni dua sa dregati ena iVola Tabu, sa vakadeitaka ni ratou na le tolu vakalou, na nona ivunau tabu na Kalou kei na Yalo Tabu sa tiko, sa turaga tu ni nomu bula. Qo na itukutuku bibi au vinakata me wasea tiko vei keda na yakavi nikua. Ia ni sa dregati, o iko sa na bulataka tu na bula vakalou, sa i koya na itovo ni loloma vakalou. Ia da na raica qo na ka e kaya na ivola qo. Desire of Ages, 661. He who beholds the matchless love will be elevated in thought. A? Elevate, talave, vakasavasavataki na noda vakasama. Vakatabui na yaloda. E veisau na noda itovo. He who beholds the matchless love will be elevated in thought, purified in heart, and transformed in character. Ni dua e dregati, e vakasinaiti na yaloda kei na lomada ena loloma vakalou. Loloma oqo, ni da sa raica na the matchless love of the Savior, ena elevate taka na noda thought, purified our heart, and transform our character. Praise the Lord. Se vacava? Ia na ka e sa na dodonu me basika vei keda. Dou na raica oqo. O Paula e biuta na kena irairai totoka ni vakarau mai cava tiko ni dau veiyasai ena yakavi nikua. Ena Kolosa na wase e 3 tikina e 12 kei 14. O koya mo dou qai vakaisulu. Na otioti ni tou rau era vakabulai era na vakaisulu vulavula. O kemudou O koya mo dou qai vakaisulu me vaka dou sa nona digitaki na Kalou, o i kemudou na yalo savasava ka dau lomani. E? Dou na raica ko underline-taka tiko. Keda na digitaki, keda na yalo savasava, keda na dau lomani. Kaya tiko na ko Paula, me da vakaisulu me vaka da sa digitaki, da sa yalo savasava ka dau lomani. Dou na, niu wilika tiko na vakasama qo, dou nanuma na gauna sa dau vakarau coba kina na jersey ni qito, e? Au tara sara vakaukauwa na rakavi niu se tiko na secondary school. Na gauna sa dau coba kina na jersey bulu ni Nasinu, sa dua na ka na noqu dau marau. Baleta na gauna ya na kaukauwa ni qito se dau basika. Ena qito rakavi, niu sa coba na qito ya, sa dau tu na noqu takete me dua se rua na noqu sikoa na veiqito kece. Ia e dau yaco dina. Veiqito kece ga na dua se rua ga na noqu sikoa, dua se rua na noqu sikoa. Baleta I'm pride na noqu marautaka tu na jersey au dara tiko. Ia oqo, o ira kece na yalo savasava, o ira kece na digitaki, o ira kece na nona dau lomani na Kalou, sa dodonu tale ga me ra vaka uniform, me ra vaka jersey, se ra vakaisulu. Ia me ra vakaisulu vakacava? Se na jersey, se na uniform cava me ra dara o ira na yalo savasava, o ira na nona dau lomani na Kalou, digitaki ena otioti ni gauna oqo. Iko na raica na vosa oqo na ena, au mata damudamu tiko. Me da kila na vulici ni Vola Tabu, iko na raica oqo na joining words, e? Right. Da vulica tiko mada na lesoni macawa sa oti, ena Lako Yani wase 20 mai na tikina 11 lako sobu. Mo dou nanuma na siga ni vakacecegu mo dou vakatabua. E ono na siga mo dou cakacaka kina ka kitaka kina na cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga. Iko na raica na vosa na ia. E raica na vosa oqo ena, this is a joining word. E rua na vakasama e semati vata me dua. Ni se bera mai na ena oqo, sa laurai tiko mai ka o ira na nona tamata na Kalou. O ira na digitaki, o ira na yalo savasava, era na dau lomani. Ni oti na ena oqo, sa qai vakatakilai kina na isulu me ra na daramaka. Me ra vakaisulu. O ira tamata ni Kalou, o ira na digitaki ni Kalou, o ira na dau lomani ni Kalou. Ena cava? Na yalo dau loloma. Na yalo e vinaka, ena yalo e malumalumu, ena yalo e malua, ena yalo e dau vosota. Vakadede. Tikina 14, ia me liu na ka kece ga oqo na cava? Dau loloma ni sa i koya ga oqo na ivau vinaka sara. Tou sa raica oti mai na veidregati. Ni dua e dregati na Yalo Tabu, vunau ni Kalou, dregati ena yaca ni Kalou, na cava e basika? Basika kece ga na dau loloma. Sa i koya na itovo ni Kalou. Era na vakaitovotaki ira kina na tamata era vinakata tiko me ra lako i lomalagi. Dregati, ena basika kina vei iko na itovo ni Kalou, ena lako vata kei iko na iserau ni Kalou, me rawa ni na kauti iko ka vakarautaki iko ki lomalagi ena icavacava ni noda ilakolako oqo. By the power of His grace manifest in the transformation of character. Na kena cegu sara i ra, the strongest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christ. Na noda badge. E kaya tiko na vakasama oqo, the badge of Christianity is not the outward sign, not the wearing of the cross or the crown, but it is the revealed of man with God by the power of His grace manifested in the transformation of character. The strongest argument in favor of the gospel. E? A raica ke sega sara ga ni dua na yaca ni lotu e basika tu ke. The strongest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christ. O ira kece na via lako i lomalagi, they need to be loving and lovable. Cava na ibalebale ni vosa qo loving and lovable? Me ra tamata dau loloma, ka ra tamata tale ga e mositi mai vei ira tamata, baleta vakaraitaka tiko o ira na bula ni dau loloma. E? Koya qo sa ra talei na vakanananu ya. Mai na vakasama levu ke kedatou na summarize-taka ena yakavi ni siga nikua. Me da dregati ena yaca ni Kalou, me dua e dregati ena Yalo Tabu, me dua e dregati vei Jisu, me dua e dregati vua na Kalou, me dua e dregati ena vunau ni Kalou. Na cava? Tugana, rogoca, vakabauta na ivakavuvuli dina. O na dregati vei iratou kece oqo. Na yaca ni Kalou, na Yalo Tabu na vu ni ka dina, o na dregati vei Jisu, ko koya na sala, na dina. Na Kalou tale ga e kaya na Vakatakila wase 19, o koya tale ga na dina. Ciqoma, rogoca, vakabauta na dina. Ya na yavu ni veidregati, eratou na vakatakilai iratou na le tolu vakalou kei na ivunau, ni sa mai bula ena lomamu. Vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, ena vuku ni veituberi kei na veivakauqeti e cakava na Kalou na Yalo Tabu, me yaco tiko na vuli oqo ena gauna oqo. Baleta sa tevu basika mai e levu nikua me ra dregati tu ena idrega ni tevoro, me ra vunautaka tiko na itukutuku veivakacalai, sega ni yavutaki vakaivolatabu, ka ra na kauta mai kina e dua na veivakarusai levu vei ira na tamata. Ia nikua tou raica ni gauna tou rogoca ka vakabauta kina na ivakavuvuli dina me vaka na Vakatakila 1:3. Sa kalougata ko ira sa wilika, kei ira sa rogoca, kei ira sa vakabauta na itukutuku ni parofisai oqo, ni sa voleka na kena gauna. Kila, au nuitaka ena yakavi ni siga nikua, vei kemudou na vuli Vola Tabu tiko, dou kakua ga ni vakarogorogoca tiko ga. Dou vakabauta, dou cakacakataka na dina me nomudou, mo dou dregati. Dou sa dregati nikua, dou sa vakatakilakilataki ni dou sa nona na Kalou. Me veisobuti tiko na tabu kei na dina kei na savasava ni nona vosa vei kedatou ena yakavi ni siga nikua, ka me na kakua ni dua e vota lutu ena veivakarautaki ni lomalagi ena yakavi nikua. Sa dou saga mada noda masu. Turaga, keimami sa cava ena yakavi ni siga nikua, keimami veiwaseitaka tiko e dua na dina. Sega tu ni dau matata, ia sa voleka sara na nomuni lesu mai. Na vakalevu na nomuni dolava na katuba ni veivosaki, ni veitalanoa oqo, me rawa ni keimami vakarautaki tale. Na veidregati oqo sega ni ka na qai yaco ni matata sara tiko ga oqo na Kalou. Kena ibalebale, Turaga, ni solia vei keimami na vakatulewa, na yaloqaqa, na vakabauta dina, me keimami sa rawa ni ciqoma na dina nomuni vosa. Me keimami sa rawa ni dregati tiko, Turaga, ena yalomuni. Me keimami dregati na nomuni ivunau tabu savasava. Me keimami dregati tiko ni ratou sa vakaitikotiko na le tolu vakalou ena loma i keimami. E rawa ni keimami kila vakacava ni kemuni sa mai tiko? O ni sa kaya ena yakavi nikua, kevaka keimami sa rogoca ga na ivakavuvuli dina ni nomuni vosa, ena lako mai na Kalou levu na Tamana, na lako mai o Jisu kei na Yalo Tabu, o ni na mai vakaitikotiko vata kei keimami. Na vakalevu, Turaga, na dina na nomuni vosa. Na vakalevu, Turaga, na veivakacegui ni Yalomuni, me ra sa suka, Turaga, ira na luvemuni ena veivakarautaki loloma ni nomuni vosa. Me ra na vakataudeitaki ena gauna ni bolebole, na gauna ni vakatulewa keimami sa lako curuma oqo. Me kakua tale ga ni dua ena vota lutu ena otioti ni veivakarautaki. Na cavuikalawa e tolu keimami na vakayacora, ko ni sa veivakarautaki tiko kina na Kalou. Na vakalevu ni qai suka vata kei keimami ena bogi nikua, me dokai ka rokovi sara tiko na yacamuni tabu, Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Au vakabauta ni da marautaka na itukutuku, na itakitaki vakalomalagi. Me veibulai tiko kina na tamata ni Kalou vei keda na bogi vinaka. Talatala, na vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki. Na vakalevu na kena sorovaki tu na bula. Me vakalougatataki iko tu na Kalou kei na nomu vuvale kei na nomu ministry. Sa nuitaka ni vica tale na siga sa vo tale tiko qo mo vakaitavi tale tiko kina, me rawa ni wasei ka tukunikataki tiko na veika gadreva tiko lomalagi kei ira na lewe ni vuvale era veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai qori na volamata ena page ni Vuvale Digital, mo rarama mai kei na mai rogoca na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Na vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna. Me vakalougatataki kemuni tu na Kalou. Kevaka e tiko na nomuni lomatarotaro, se tiko beka eso na ka o ni gadreva me na vakamatatataki vei kemuni na veiwekani, au sureti iko. Sa ra tiko qori na naba ni talevoni se na WhatsApp, vaka tale kina na Messenger se na Viber. Rawa ni qai veitaratara mai kina. Kevaka o gadreva mo kerea na nodrau naba ni talevoni rau na turaga rau dau veitavi tiko na vatavata oqo, turaga ni talatala kei na turaga ni qasenivuli, ena rawa ni soli tale ga yani vei kemuni. Vei keda na cauravou kei na goneyalewa, au vakabauta ni dua na gauna dredre da lako curuma tiko oqo. Ke dua na ka me keda vakaogai keda tiko kina, se koya me keda na vuli tu mai na nona vosa na Kalou ena veigauna kece. Au sureti iko tale ena dua tale na gauna ena mataka lailai ni mataka, ka vaka tale ga kina ena bogi ni mataka. Kakua ni calata ni na mai vakaitavi tale tiko kina rau na talai ni Kalou ena vatavata ni veiqaravi. Vakadua tale vei kemuni na wekaqu, o ni sema tiko mai vanua tani, sema tiko mai Merika sara, mai Niusiladi, mai Serene, mai Western Australia, mai Perth. Sa ka levu na vakavinavinaka na nomuni veisemati. Vei kemuni na vakarorogo tu mai qori na yasayasa vakaRa, mai na loma ni vanua kei Viti Levu, Nadrovo sobu mai na kena veitokai tua, kena uciwai, sirova mai na kena veiqakilo me yacova mai na kena veikoro turaga, au vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai qori Bucabuca ka Rewa. Tale kina vei kemudou mai Colo-i-Suva, vinaka vakalevu na veisemati. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai qo Suva, Nausori, na tadrua ni koro levu oqo, vinaka vakalevu. Me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Ni qai moce toka. Emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu talatala. Vinaka masta. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ni ta. Emeni, vinaka vakalevu.